Okay, mingla mga di ka YouTube video တွေကနေပြီးအခါကျတော့ဘာကြောင့်လဲပြောပြမယ်ဆိုတဲ့အခါကျတော့ Opiod Toxicity နဲ့ reversal အကြောင်းပြပြမှာဒါပေမဲ့ကျွန်တော် specify လုပ်ထားရပြကျွန်တော် scope ကကျွန်တော် short video လေးပဲလုပ်ချင်တာဆိုတဲ့အခါကျတော့ scope ကိုကျွန်တော် narrow down လုပ်ထားကျွန်တော်ဘာပဲလုပ်ချင်တာဆိုတော့ Opiod Toxicity and palliative care medicine and its reversal အကြောင်းပြပြချင်တာI also admitted that it was could be a bit tricky. I only liked I would admit that Jopema Tiao Tede Women step by step Nale so I got a Diku Anti step 1 ma so you chest the FEMA palliative simulative care simulation training no data the palliative care simulation training the scenarios they bare the half day up be half day up be a training mandatory training pillar အကြောင်းအရာလဲခုအများကြီးတွေတခုကတော့အခုဒီ slide ပဲပေါ့အဲ့ဒါလေးကိုကျွန်တော် share ပေးချင်လို့ဗျခဏလေးကျွန်တော် scenario လေးကျွန်တော် discuss လုပ်ပဲထုံးစံအတိုင်းပေါ့အဲ့ဒီ scenario ကိုကျွန်တော်ရဲ့ colleagues တယောက်ကဖြေရတယ်ဗျအဲ့ colleagues ရဲ့mistakes but if I were in his place I would do the same and we will let it slide without knowing what it would happen like what had happened actually in the real setting so this is the main reason I would like to do this short video so let's start the show so scenario what you are an SHO on call over the night you're asked to review a case terminally ill metastatic lung cancer patient who was also on morphine syringe driver sabi so increased oxygen requirement is and become a blue and newly developed confusion and seeing things that other people can't see so patient visual hallucination is here examine later patient centrally sinus slowly ဒါပေမဲ့အဲ့ case က palliative simulation training ထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်ဗာပေးထားလဲဘာနဲ့ပေးထားဆို mannequin နဲ့ပေးထားအဲ့တော့အဲ့ SHO ဆရာသမား mannequin ကိုကြည့်တယ်ဖိန်နေပဲလုပ်တယ်ဘူးရီဒီအဲ့ဒါမျိုးလုပ်တော့မကြိုက်ဘူးသူတို့ mannequin တွေဟာအစအသက်ရှူနေတာဗျအဲ့ mannequin မှာ all တယ်ဗျI am like very impressive I'm really impressive but on the examination မှာဆိုလို့ရှိရင် patient ကတကယ်ကိုငြိမ်နေတာမြင်တာပြောနေတာ patient တကယ်လည်းငြိမ်နေရှောက်တော့ပြောနေတာမဲ့ patient ခက်ငြိမ်မယ်မောတယ်တာပြောတယ် oxygen requirement တက်လာရတာပြောတယ်အဲ့ဒီမှာ pupils က6 mm လို့ရေးထားတယ်အဲ့ဒါကလည်းလေအဲ့ဒါခင်ဗျကြည့်ရကောင်းမှသိတော့မှဒါတော့တချို့တွေကဘာဖြစ်လဲဆို oxygen requirement တက်လာတယ် patient ဆုံးတော့မှနေမှာပါထားလိုက်ပါတော့ဆိုပြီးရခါကြတော့ထားလိုက်တာရှိတယ်ထားလိုက်လို့ရတာရှိတယ်ထားလိုက်ကြတာတွေလည်းရှိတယ်patient oxygen requirement တက်လာတယ်patient သက်သာပြီးတော့ DNA CPR လည်းရှိတယ်ဟိုအောက်မှာခင်ဗျ respect form ခင်ဗျတွေ့လိမ့်မယ် DNA CPR လည်းရှိတာပဲဆိုရခါကြတော့patient end of life တက်လိုက်ပြီးရခါကြတော့ syringe driver လည်းရှိရ end of life တက်လိုက်ပြီးရခါကြတော့ family inform လုပ်လိုက်ပြီးခင်ဗျပြီးတော့ထားခဲ့လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ခင်ဗျသိချချင်း pupil 6 mm ဖြစ်လာတယ်အဲ့တော့နော်respiratory rate က6အဲ့ဒါလည်းရည်ရကောင်းမှသိအောင်ပါဗျ oxygen requirement တက်လာရဆိုတဲ့အချိန်မှာခင်ဗျ oxygen opiate toxicity လားလို့ခင်ဗျတွေးအောင်ပါတွေးပြီးရခါကြတော့ရည်မိရခါကြတော့he's awake hallucinating once he awake လို့တွေ့ရေးထားတယ် and then ပြီးတော့ chest sound နဲ့ rattling ဖြစ်နေဒါတော့ဖြစ်လိမ့်မယ်ဗျsee lungs entering terminal phase of life 80% patient oxygen requirement ဘယ်လောက်လဲလို့ကြည့်တဲ့အခါကျတော့ဘယ်လောက်လဲလို့ကြည့်တဲ့အခါကျ15 liters non-rebreathing mask ဆက်ပေးထားဘယ်လောက်ပဲရှိလဲဆို 80% ပဲရှိ saturation okay heart rate ကိုကြည့်ရတဲ့အခါကျတော့89ဆိုရအောင်ပဲ temperature ကြည့်တော့ okay capillary blood glucose ကြည့်တော့ 6.7 ဒါဆိုလို့ရှိရင် hallucinating cause မှာ biochemical cause ဖြစ်နိုင်ခင်ဗျ blood တွေဖောက်ပြီးတဲ့အခါကျတော့လှုပ်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် magnesium နဲ့ potassium နဲ့ phosphate တို့ပို့လို့ရတယ် acute delirium blood တွေခင်ဗျ shot ပို့လို့ရတယ်နော်ဒါပေမဲ့ဘာလို့မလာပြန်တာမလား face ဒါပေမဲ့ magnesium တို့ potassium တို့ phosphate တို့other electrolyte changes တွေအတွက် calcium တို့ဒါတွေတော့ခင်ဗျပို့ကောင်းတာပေါ့ထားပါတော့
ဖြစ်တဲ့တာကိုပြောပြ respect form ကြီးတော့ DNAC ပြဒါပေမဲ့ဆက်ရေးထားသေးတယ် word based care not for level 2 not level 3 only admit to patient and treat when it is reversible အဲ့နောက်ဆုံးမှာရေးထား treat when it is reversible ဆိုတာကခင်ဗျအဲ့ဒါ SHO တယောက်အတွက် especially ဗျ IMD တယောက်အတွက်ခင်ဗျ IMD IMD ဆိုတာတကယ် transition period ဗျခင်ဗျ junior ပေါ့စာပေါ့ foundation years doctor ဘဝကနေပြီးရခါကျတော့SPR ဘဝမှာကူကြမှာတကယ် transition stage ပဲခင်ဗျ registrar လည်းမဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့ခင်ဗျ junior ရေးမှာလည်းခင်ဗျအကြီးဆုံးအဲ့တော့ဒီဥစ္စာ opiate toxicity လို့ခင်ဗျသိသွားတယ်ခင်ဗျ reversal လုပ်မှာလားမလုပ်ဘူးလား if it is a reversible cause so according to the respect form we can do this we can reverse this toxicity and we have to do it, isn't it? So we decided to do the opiate reverse the opiate toxicity. So we decided to treat this patient with IV naloxone. As I say, according to the respect form, it is a reversible cause. I agree with that. And if palliative care team came and see this patient tomorrow morning, if we do this, they would agree, and you will be highly appreciated. Actually, it is not because you want this appreciation, but it is for the sake of the patient. And patient already said, patient mentioned that might be patient mentioned or might be patient wish, maybe they discuss with the family as per patient wish, a last wish or something. So as it is a reversible cause, it's worth doing reversal. So you're going to prescribe the IV naloxone. General one solution. Chest fever ဆိုရင် electronic prescribing ဆို JEC ဆို application တခုရှိတယ်အဲ့မှာ dose density ရဲ့ခါကြာလာတယ်ဒါကတော့တပည့်အခါတော့ရေးပေးထားတာဗျာသိလားကိစ္စဘယ်သုံးမလဲအဲ့တော့400 300 200 100 ဒါရ microgram and then 0.5 microgram a milligram oh my god အဲ့ဒါ step ပေးမယ်အဲ့တော့ and then ပြီးရဲ့ခါကြာပါလဲဆက်ခါကြာခင် IMD ဆိုတော့CIE ပေါ့နော်ခြား CIE ဒါက datex ပါတင်လိုက်သေးတယ်မှန်တာပေါ့opiate toxicity ဝင်သွားတဲ့ prescribe လုပ်တဲ့အချိန်မှာဒါပြန်ဒါရ monitor လုပ်ရ monitor မလုပ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ခါကျတော့monitor မလုပ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ခင်ဗျာ opiate toxicity ဝင်သွားတဲ့ဒါရ datex တော့အမှကိစ္စမှန်တယ်အများကြီးပေါ်မှာမူတည် patient hydration status ပေါ်မှာမူတည် kidney function ပေါ်မှာမူတည်မှန်တယ်လို့တင်တယ် okay which one you choose. Let's say you choose 400 micrograms. So I have to say congratulations. And you remember the first bit of like opiate withdrawal toxicity, like every 60 seconds, sorry, 10 minutes, 10 minutes time, monitor respiratory rate monitor လုပ်နေပြီးခါကျတော့400မသက်တာဆိုရှင်800နှစ်800ဆိုပြီးခါကျတော့သွားတယ်ဒါဆိုခင်ဗျာစာမှတ်မိရပေါ့ okay I was but the patient become like vomiting and started to have like started to voice like loud retching noises okay ဘာဖြစ်တာလဲဆိုရဲခါကြတော့ patient ပိန်နေပြောတကူလုံးနာနာမှာပေါ့ဗျဘာလဲဆိုတော့ patient ဘာဖြစ်တာလဲဆိုတဲ့ခါကြတော့ okay metastatic lung cancer ဘုံကြီးလည်းသွားနေမှာပေါ့ဗျာအဲ့တော့ morphine ပေးထားခင်ဗျားကအခု reversal လုပ်လိုက်ပြီး patient ကတေလောက်အောင်နာတယ်ဆိုပြီးပြောပါလေရောလားခင်ဗျားသွားပြီးစမ်းကြည့်လိုက်တဲ့အချိန်မှာ respiratory ကတော့တက်လာတယ် yes you did treat the patient but heart rate, when you have a look at the heart rate was 120 beats per minute. ECG can't be done. That's fair enough. I would say at this moment, when you're asked to see a patient, acutely unwell patient, but although this is terminally ill patient, and you want an ECG, would it be fair? This request fair enough or not? But you have to. It is your duty to request it. But you have to realize the real situation. ECG can't be done as the patient was moving a lot. So I would say fair enough. But chest sounds become more rattles.
What do you think? What's happening? It is acute opiate withdrawal reaction, say ba. Naloxone dose ko inappropriately prescribed it could be, let me talk to you like a bit about that, like acute opioid withdrawal reaction in the palliative patients could be imminent life-threatening because of like acute pulmonary edema, cardiac arrhythmias, because the underlying mechanisms include sympathetic nervous system stimulations and cytokine releasing. It is precipitating the acute withdrawal toxicity, and it's said that what it's said is that it could be life-threatening. But it could be life-threatening because of inappropriate management of the patient, of acutely unwell patient, in reversing the opioid toxicity, in reversing the acute, leading to acute opioid withdrawal reactions. Initially, it's worth taking to say it is not because of it is not because you want to point at who is doing this, who is doing that, but you want to improve it. Now you will realize that you also need to be improved. And BNF itself don't use doses used in acute opioid toxicity may not be appropriate for the management of opioid-induced respiratory depression and sedation in those receiving palliative care and chronic opioid use. Backfire and NHS England patient safety alerts over here palliative care patient syringe driver, morphine or syringe driver out and happy opioid reversal so we opioid toxicity so we reversal tabi kachara lojar be like 400 microgram be like be a kachara patient withdrawal reactions withdrawal reactions life threatening period a pain crisis but pulmonary edema rattling area pulmonary edema cytokine reactions it can be life threatening sorry kachara any pain unbearable I pain up below my tiny out going born in the cut of the time own dance line I pay up below mama down or sorry kachara reversal dose guy I'm out to care block on his house 100 microgram on in your kaja sama normal usual 400 microgram no Artaliero England NHS England do mashi and England mashi trust a communal pian patient safety domain Ali Piatana Dajaro Chesterfield Hospital Opiod toxicity guideline အဲ့ဒါပြန်သေချာကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် column လေး3ခုခွဲထားတာရှိရယ် column 3ခုရှိ respiratory rate 5 or less ဆိုပြီးရခါကျတော့ acute toxicity from drug misuse overdose ဆိုပြီးစာရေးထားရှိရယ် respiratory rate 6 or 8ဆိုပြီးရတာ respiratory rate ကလည်းခဏအရေးကြီးရဗျာနော်အဲ့ဒါကြောင့်ခဏရေးရတာပေါ့နော်သေချာtoxicity from pain medication ဆိုပြီးရခါကျတော့ရေးထားတာအဲ့ခင်ဗျဘယ် columns ကိုသုံးပါလဲ if the respiratory rate is more than 8naloxone blue so we cut out third column because she had good ma can easy column up and a good she has a cut out a knee column walk column she walk column who did my shoe in more lower can JAC JAC electronic prescribed level share they are domla layouts at domla so Thailand cut to do the yet she I'm a pep and prescribed like the cut a look yet draw at was solar drug misuse တွေ overdose တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ခင်ဗျာဘယ်လိုသုံးရလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့800နှစ်ခါနှစ်mg ဆိုပြီးခါပေးတယ်every 60 seconds မှာပြီးလို့ရှိရင်ခင်ဗျာRV နဲ့ lock ဆုံးသွားတယ်ပေါ့အခုဒီမှာကျတော့ဘယ်လိုသွားလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့100နှစ်ခါ200တစ်ခါ400တစ်ခါပေးတယ်every 60 seconds မှာသွားတယ်100 200 400ဆိုပြီးခါကျသွားတယ်that is so saying plus or minus part dollar RV နဲ့ lock ဆုံးဆက်ပြီးခါကျသွားလို့ရပြီး medication review ပြန်လုပ်တယ်
ပေါက်ဆိုပိန်းဟာဆိုတာအဲ့တော့ဒါပါပဲအဲ့တော့အရေးကြီးတာဘာဖြစ်တာလဲဆိုတော့ခါကျတော့ rapid reversal လုပ်မှာလားပြီးတော့ခင်ဗျာ reversal လုပ်ချင်တဲ့ indication က opiate toxicity ဆိုတာ misuse ကို reverse လုပ်တဲ့ဒီနဲ့from chronic pain medication and pain medication ဆေးရနေပြီးတဲ့ခါကျတော့ palliative medication ဆေးရနေပြီးတဲ့ခါကျတော့ရတဲ့ opiate toxicity နဲ့ reversal method မတူဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်ပြချင်တာပါ okay တဆုပ်စားလောက်အချိန်လေးပေးပြလို့ကြည့်ပြတဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်အရင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော် appreciate လည်းလုပ်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါနောက်ဗီဒီယိုတွေကျွန်တော်မှဆက်ပြီးတော့တွေ့မယ်ဗျကျွန်တော် presentation လေးရတော့ဒါပါပဲ